La tarde del lunes 2 de junio, el cielo se cerró sobre Chignahuapan, Izúcar de Matamoros y Tepeojuma. Lo que parecía una lluvia pasajera se convirtió en una tormenta imparable, una tromba que cambió la vida de más de 50 familias poblanas. En Acolotla, una comunidad de Chignahuapan, el lodo y el agua se metieron sin permiso. 35 viviendas, una escuela primaria, todo cubierto por más de 1 metro. La respuesta fue inmediata. Equipos de la Defensa, Marina, Guardia Nacional y diversas dependencias del gobierno estatal llegaron para hacer lo que tocaba: ayudar. Se levantaron censos, se entregaron víveres, se abrieron albergues y se comenzó la limpieza. Casa por casa, calle por calle. En Izúcar y Tepeojuma, otras 17 familias también sufrieron la furia del agua. El río creció y sus hogares no resistieron. Hoy reciben kits de limpieza, colchones, estufas, lo poco que puede aliviar la pérdida de casi todo. En Acolotla, esta historia no ha terminado y la lluvia aún amenaza con volver.